Don marle tum isi birta ke me klang thulo nale tum han pachini kang tung bang lalo non pe na bangke karbia tum a video album ta arni bangle kali pustame nini thombel te isi ke langlong ye phan isia production channel klang thulo lake LGT production pu dake karbia tum music video loksi klang pu nasi promo video te isi ni klang lo lasi non ke paklang ke chenglo polo tangte nini thombe ni si ke paklang verdia phan ka sik tang dulu la tum LGT production pu a producer bangke Lucas Phangcho pu hello lasi ni lista me pan silom lang lo lasi hadak promo video bang klang lo lasi promo video hai ta lang thanal tum LGT production pu lasi kaddo wida cerap dun na athi il tuma karbi tum sita ma kapre ka tum sita me karbi music video ke lang ning hang pik lasi lasong tak tum lang ni lapen kapre production do piklo lasong bong misami LGT production ta isi lo lasi LGT production pa itu cerap citu dun nangi lapen kai ke tami hirjumi pajer dun nangi lasi anso se LGT production paching thulo na lasi ke cheng si il tum promo video ke lang long abang ke lili rong parpi itum kado wida chini lo ning ke dok na actress lo son sini tami matha lo lapen ke dolang tom GT alang le tum a music video le itum a promo bang le langon ladak ber kle ho lalo tenal tum thek man lo ipo lapen labang so channel akado wita subscribe dun na cirap citu dun na kardong